Disi totjorn al monde que ven d'endacòm mai de pas venir en Perigòrd las nuèchs de luna plena. Qu'es dangeirós. Las nuèchs de luna plena son las nuèchs ont los leberons sautan. Un leberon, degun sap çò que qu'es. Un leberon, cal pas s'imaginar una gròssa bestiassa o un monstre, quicòm coma aquò. Non, non, non. Un leberon, a la debuta, qu'es un òme o una femna. Qualqu'un coma vos o coma ieu. Mas qualqu'un que a fach quicòm de mal, de maissant, que zo regrèta e que a pas pogut se far perdonar. Endonc li pensa lo jorn, li pensa la nuèch, qu'a lo ser totjorn aquela meissanta pensada, e quand la nuèch de plena luna arriba, pòt pas durmir. Es aquò, a la debuta, un leberon. Mas quand la luna arriba plan redonda dins lo cèl, una fòrça, n'i a que dison subnaturala, d'autres que dison independenta de sa volontat, li tomba dessús e li comanda d'anar defòra. E qu'es aquí defòra, dins la nuèch, que quò se vai passar per d'el. Aquí, la nuèch, vai deure trobar una corsa estranha. Li cal passar davant sèt fonts d'aiga, se trempar lo pè dedins e èstre tornat dins son lèch avant que lo solelh se lève. Es aquò l'espròva. Pas sèt còps la mèma, non, non, me'n cal trobar sèt. Pas en mobileta o en voatura tanpauc, quò marcha pas. Degun verifica, mas se lo fai pas coma cal, e ben, li caldrà tot tornar començar. Endonc, se arriba a passar dins la nuèch, avant que lo solelh se lève, davant sèt fonts d'aiga, que se trempe lo pè dedins e que torna dins son lèch avant que lo solelh se lève, e ben, a ganhat, serà jamai pus leberon, aquela pensada maissanta qu'a dins son cap serà partida. Mas se arriba a passar nonmàs davant doas, tres, quatre, cinc, sièis, mas pas las sèt, e ben, qu'es mancat. Es a dire que la nuèch de plena luna que vai arribar, li caldrà tornar començar. Es aquò. Ò. E anatz me dire, coma anem far per lo veire, lo leberon en Perigòrd? Ben, se venètz en Perigòrd una nuèch de luna plena, quò serà aisit, perque n'i a de leberons, n'i a pertot. Lo leberon, la nuèch de plena luna, es en tren de se vestir d'una pèl de bèstia. Se bòta dins la font coma aquò, lo pè dins l'aiga, e se bòta sus l'esquina una pèl de bèstia. Autres còps, lo monde prenián de pèl de lop. Es a dire que tuavan un lop, se botavan lo cap del lop sus lo seune, coma aquò, e la pèl sus lo demai del còrs. E se n'anava. Mas aura i a pus de lop en Perigòrd, endonc lo monde prenon de pèl d'olha, d'auvelha, de pèl de craba, de cabra, de pèl de lèbre. Es aquò l'origina, una lèbre, un leberon, es aquò, es aquò. E endonc, aital, en sa pèl, comença de galopar, la primièra font d'aiga, segonda. E endonc, onte quò vos concèrna, las nuèchs de luna plena, los leberons en Perigòrd se tòrnan aprochar deus endrechs onte sabon que i a del monde. Es aquò. Endonc, se bòtan sus lo bòrd del camin e espèran una persona que vai passar. Ne'n passa totjorn una que dintra de trabalhar, de far las corsas, coma aquò. La persona sap pas que lo leberon l'espèra, endonc passa tranquillament, e quand arriba a sa portada, qu'es juste en fàcia, coma aquò, li sauta sus l'esquina, coma aquò. Mas un pauc a cavalon, coma fasiam quand eriam pichons, vesètz? Mas aquí lo leberon, quand vos sauta sus l'esquina, es talament fòrt, talament fòrt que podètz pas vos en desbarrassar. L'avètz sus vòstra esquina, coma aquò, e l'anatz portar pendent tota la nuèch. Vòstra camba a vosautres van li servir a parcorrir los sèt fonts d'aiga, es aquò. Endonc, al cap d'un moment, vos vai oblijar de córrer, de córrer e de córrer lo mai possible, per çò que vòl passar justament davant las sèt fonts. Endonc, al cap d'un moment, seretz belèu bien fatigat, vosautres. Lo vai sentir, lo leberon, vai sautar per tèrra. Vos rasseguri tot parièr, un leberon quò tua pas, quò gafa pas. Vos farà res. Si! Una clapa, una gròssa clapa per l'esquina coma aquò. Frac! E vos dirà: «Tornatz chas tu, paure dròlle, e te revires pas.» Es aquò que vos dirà. E vai vos daissar tot sol aquí en plena natura, en plena nèit, per tornar chas vosautres. E vosautres anetz assajar de tornar trobar un camin per dintrar. E quand dintratz a la maion, vòstra familha vos espèra. E aquí, lo monde vos dison: «Ont ères? As vist un pauc a l'ora que dintre?» E vosautres respondètz: «Pas ma fauta, eh, pas ma fauta. I a un leberon que m'a sautat sus l'esquina, alai, m'a obligat d'anar alai, e puèi alai aquí, e puèi al fons alai, e puèi tornar après alai.» E crese belèu que l'an vos creire. E cric, e crac, mon conte es acabat.